Hai, inda keenya uffataan si bitu deema siin furuu deema hojjedheenee haraajeen. Yaa bu'aan namaan naan jee gaafa duraa daraa obboleettii dhiyeete kasii kan naqaatanarra guddoote maqaa naa jira jetteenga. Yaa woo zamanni isiin dhalatte ba zamana tura. Ansumaan naata jiraasumaan nyaachifadhee guddifadhaa waan akka qoturaa jeenga. Teenya takkaan dhiirteen intaltee adeeraata maqaan fatuuraa jetteen. Yaa waan barsumaan dhadha raayoon si dhabe haaftu narraa jeen. Haa edeen barraa irra jirta karaa. Aboo yoon sumatee tiif islaamallee dhabu amma fidu baadhataa maaraa jee karaa magaalaatti tokko. Kottu birraa jetteen isani feeti beeyte. Awaatiin ma dardara ka beeraa ka guutaa ka gadi hin baane deera. Ati dubbii jelloo malee gugaan way beeyta dubbii heeraa yaabate jirjira ka miila gaggaraa jetteenga. Achuma dhaabbatee inni yaa qalloo miila qaraa ta qaamni sii qaraa sabloo akka bararaa ta'u guutaa karraan kaane araaraa basirra jirti ilmoo namaara. Ansilaa takka teessina gubbaaniin kaara barkanummaan si qabuu dararaa jeenga. Haa edeen firraa jetteen wal garraa guyyaan arraayyaa isumaatti hiyattatuun biraa qoteenigaa. Meelaa lammaa dhalaan gari yaarsa gube duraan ifumaaf garaa ugarsiisee afaan inni sii sobe ifii waa deemtee dhuftee jeen almaa harka qabe. Hogguutii siin irraa qanumaan anitti kanna nyaatee harka arraabee ganda qaytana reebe. Akkasi ulee takkaan na dhee na dhaqqabee hogguutiin mana namaatittiif darbe. Holuma sanuun ol darbe. Aareetiin isumaaf irraachi darbe. Yaa'u malli kootiin na dhibe kiyya kanaa isumaan na godhe garaa koo dhibbe. Saani kootunaa taatunaa dorrobe roobni taatunaa roobe. Seereeyoon dhaqee wayin firaas olku dadhabe yaa gurbaa gabaabe yaa ammayyuu be. Awwayniti jibbee sumaan na jibbee teenga akkasuma gurbaan illee darbee gaggabe. Naasuu dhaabeeffachuu ni dadhabe. Eega beeyfate booda isumaa yaa illiiti yenna sabe yaa illiiti yenna sabe tilaan aara saniin dhee waasi godhe iyyatii duraa isa dhabe wayne waa gabe isumaa yuun biraa kute. Meelaa lammaa dardaree oggu galgala deemu waari heeyja warri oggu dire miila ol kaa'e warri. Intalatee tantanaafin dhufe naan kan itan iyyaa ammari awoo bakka biraatu hedduudha dubri. Intalti iyyatti qayyoosi guddaa kanaafin kannaasi guddaa arri iyyeen kaayaasi soddaa. Awaan duraa seetiin dhufe warra gaarii ammaan kee fuulan talmaammati marii intaltee isan isin haaftu ka warra adaarii iyyeen isuma biraa deeme ka. Haa kottu jeen akkuma feete haa taatu siifin kannaa gurbaa baari. Har'a amani naan tolle ari. Dachii gaffaa takkaas naa ton gore haa dalaguma na gargaari iyyeen. Haa abbaa xayyaari iyyeen kaas deebi'ee hanga feete sammaari. Intalmatee tan akka isin na jaalachiiftu raalaate gaagaa xurii iyyeen ka. Aboon talati yaa qabaa xurii. Akka keetii kanaa dardarri. Amma mataa kee kana dheessima yaasurri eeyde fi manuma kanaa bee jirjiri jeetu achumaa qoolkaatti fudhate. Oduma ari'uutiin an biraa qote gaane waa dha'uu dhoowwaatu hin beeyne boone.